Whalawhalea tuhani he tola do wala tala tutupu ke la te mea whiawhine. Haia e whakalilifuanga i nea whi ke mai tau koutou niwe, ne toko tāse o li mufuru ne tukulele halau tola do momoi ke he whilakuta ki whakamua he lalolangi. Kua mamna ki tuai e tau whanau he aonga tukulunga ke malikisi ha ke tau pulotu, ke tau puhalanga hua ke tau computer, ha koe tau kolao fōu kua amamna ki ke whakatutu ai ke he aonga tukulunga. Kua whakamanatu e maanga hawa sele e whangufulu tau puli whakamotu he tau nei ke he whakatātāanga he whangufulu e waka niwe kua tālanga mo e whakatātāi ke he aho whakatātā he maanga he aho whaiume kua mole. Kua whio e tau munuina he tau tangata fusika ke he tau tangata takawhangaika ke he aho ki tulu aki he whakaholoanga International Wahoo Fishing Competition. Ha koe whalu kua nākai whaika, kai koe whalu ne kua ola sia lahi. Hahai ai e whakalilifuanga i nea whi mai tau koutou niwe, ne toko tāse o limu fulu, ne tukulele e tau mumui he whalakuta ki whakamua he lalolangi. Ko e whakalilifuanga nei, whakamanatu ai e tau mumui he tau toa malolo nei, ne tuku whenonga ke he mai he motu he aho hongfulu matolu, he mahina ha o ke topa tau tahe awhi hiva seu hongfulu lima, hiva hongfulu mahiva e tau tau e kua mole. Ne toko longa lau tolu ne mamasa ke lea lahi, mo e whalu kua kaumahala, ha koe tau ngangao, a tu liliu mai a le whalu halau tolu ki he motu. Aho hongfu motori au ke topa, taha hiva, taha lima. Hiva hiva e tau kua mori tua, koe aho iha nei kua whakamanatu e tau toru. Aho tangi tau, aho tangi tātuki. Ama mana ki whakarahi, ke whakatū mau. Ke whakamanatu e aho ne tokai. He tau toa ha tau tōru e motu nei. Nā kai ni koe manatu ke tau malolo ha tau tōru kua watu, ka e whihala e tau kāroa ne he hina mata. Ne tawhe ke he matapunga nei i alofi. Koe mana ia ke he hake anga he la he mga hopungi pongi. Ke he tō hifohanga hana ke he whiawhi. Kia manatu tū mau e tau tōru. Ha tau tōru. A tau matua. Po e tau toa. Hivong fumahiva e tau tau kua mori ki tua. Koe aho ia hanei. Kua moa e tau tōru e whakalilifuanga. Mai whakamanatuanga. Mai lau tōru kua fua ke tau mamui mai mawhala he lalolangi. Kia hahae longa nanga ho kulo. Ke he tau anganga, mai tau loto, ha tau tolu. Malo tolu, kua kau mahala, he mali tau. Molo tolu, kua veveli, he manghe hala. Koe mena ia, kua eke ai, ha tau tolu, he maho tonu nei, he awhiawhi nei. Ke manatu e tau mumui, halo tolu, kua mamori. Kia manatu e tau mumui, kua tunga ni, mai watarata mai he, maanu he bungpongi, mai atangia mai e mama he aho. Mai he pouli he po, e mai e mawhala ke he lalolangi usi, o ui tulo. Kua mamna ki tua e tau whanau aonga he aonga tukulunga ke malikisi ha ke tau pulotu, ke he tau puhalanga hua, ke he tau koloa computer, ha koe tau koloa fōu, kua mamna ki ke whakatutua i ke he aonga tukulunga. Koe whangu fulu e computer fōu kua tamai mo e whalu koloa fōki ke langamatai donga hua he aonga mo e tau whanau. Ko te laha mai e takitaki he kautaha Ace Corp, ne tamai mo e whakatutu e do koloa nei. Lingalinga ko niwe ni e aonga tukulunga he Pasifika, ko maua ai whalu a tau wahanga koloa pehe nei, ha kua malolo lahi e do computer nei whakatatai ke waha.
Ko pehe mai ia, koe utani mo nei ke he tau whakaholoanga he aonga, ke whakangahua hua mitaki e tau koloa, ke whakalaulahi e tau pulotu he tau whanau aonga. Koe kautaha Ace Corp ne moa ai e tenda he whakatu whono ke whakatau mai e tau koloa nei mo e whakatūtū ai. Ka koe lo mai, tō tamai whoki e lo tolu whalu koloa server mo e haia e tau tangata whakaaku whoki. Ko whakamanatua e he maanga ha Vasele e whangofulu tau pule whakamotu he tau nei ke he whakatātaanga he whangofulu e waka kua tālanga mo e whakatātā ke he aho whakatātā he maanga he aho whaiumu e kua mole. Ko e tau whakaholoanga he aho show he maanga kua whakamatapatua ki e ngahua lahi nei ke he tau mamatua mo e tau whuata he maanga. Ko lahi e nawa mo e hula e tau tangata osi ha ko e tau manaia mo e fulufuluola he tau koloa waka nei kua whakatātā. Pihia whoki e tau manatu mai e lau tolu e tau matakainanga kua watu ai mo e kise ke he tau waka. Ne talahau ai e takitaki he mtakau tā waka ko Trevor Sekia. Kua lahi maha ki ngā hua, kua lahi maha ki ngā hua ko whakawhitaki ai mo e kua uka whoki nā kai tunga mo e manatu he mga ho whakapā. Ka matoro alari, ke whangofu le waka matoro, ke tanga ke whamanatu ai ki e pure whakamotu, whangofu tau. So ke hoko mai ai ke māme hanei, po whamore matoro, me tālanga ai matoro, whangofu matoro e waka. Si tōra he whaue, ke tama matua maanga, tau whanau whuata, kua omoi ke he batanga hua lahi nei, nā kai muka muka, hae te mga aho ne oka e ha matora ngahua, ai whaue ni ke he tau whakataha, he tau mamatua. Mua atu ke he tau whiaonga, ha matoru ne whakaka matoru ke tau se tau waka. Ko e matua ko mokarei, matua ko tālangi, taha matua ne hau ai maanga ko hikuta wake ko sini na ngalonga. Mo e pia whoki ni, mo e matua ko laufori. Ko lotoro ia ta matua ne whakakise mai e puhala ke tae ke waka ni wei. Tuhana matoro na muka muka. A monga ne o mai matoro tae do waka. Se ke tahe pia e tau ha matoro ne tau se do waka. E mau mapo. Koe e whoki la ia kua hoko e tau numela waka kua whakatata ai he tahe aho ki he whango fulu. Asi kua lahi maha ki e whiawhia he tau tangata osi he maanga, ha koe tau ngahua la lahi nei. Mai he tau tangata ngahua, pihia ke tau mga whaoa ne whangai moia moia e tau ngahua. Haia ko kisi e tau tolu he ngā nei, ko e taha he tau matakai. Kua tuku whoki e tau tolu, ke ha tau tola maa, ke whori kei, kai loa iau, tau ko lahi matakai nei ke whori. Tau si ai e ngahua nei, mo e longo nei whoki ke whauru a tau maa. Kua whai whoki e tau tolu ne ngahua, kua mana ko lo tolu ke tau si waka whoki. Si whakaue, ha koe ke whoki ngahua nei, he maanga nei mo mana ke whakaohohoa, e manako ia, koe tau manako mitai. Koe ngahua oka, nā kai muka. Kua whio e tau manuina he tau tangata takawhanga ika, he tau posi ki he aho ki tuluaki, he whakaholoanga fusi ka Whetoko International Wahoo Fishing Competition. Ha koe whalu kua nā kai whaika, ka koe whalu kua ola sia lahi. Kua toko ua flumalia mai tau tangata fusi ika, kua whalataha mai he tau mutukehe, ke la te ia mo i tau whio fusi ka Whetoko nei, kua International Wahoo Fishing Competition. Ko e whakaholoanga nei ka mata ai he aho whaiumu kua mole atu, mo e hahai ai whoki e weweheanga ki he tau waka. Ko e mama he aho nei, ne kua kisia whalu posi o hake mai si o loa, whalu naka i longa lahi e tau ika, ka koe whalu kua ola sia ke lea e tau posi ki he tau ika la lahi. Ko e tau whakaholoanga nei, whakaosi ai he aho pungi mo e kua whiawhia lahi e tau tangata ni kua kai ke lea e tau matamatau kai liu na lau tolu ni nā kai ola sia ke lali ai whoki ke he aho pungi. Hai ai whoki e weweheanga mai tau waka, he motu mo e mamnaki ke matutaki atu mo lau tolu he aho pungi. Si pehe nā hadau tolu a tau wala tala tutupu ke lātai mea whiawhi nei, a manaki ai ke mawhala ham tolu a whiawhi.